Kumanwa na mĩatĩanĩo kwa ĩvinda ya katatũ yu, amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩnene kya Machakos University nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo maiteta ĩũlũ wa ũvungũlu wa mũuo na kumĩw'a kwa ũmwe woo, kĩndũ kĩla kĩothotheie kĩmanyĩsyo kĩu kũvingwa kwa ĩvinda ĩtesĩkanĩe. Kwĩanana na valũa ũla waandĩkiwe nĩ Vice Chancellor Professor Lucy Irungu, o ĩngĩ maovisa ma volisi nĩmalasimĩkie kũtũmĩa nzeve ya kumya methoi kũmavalany'a amanyĩw'a asu. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye maũvoo. Kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Machakos University. Kwa ĩvinda ya katatũ kwĩ ũmũnthĩ, amanyĩw'a ala me na ũthatu nĩmetha maitwaĩĩsya maandamano kũvinga lelũ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Wote kwa masaa kauta na maũndũ ma ũkui kũũngama vyũ. Amanyĩw'a maiteta kana ũmwe woo ũla ũnaathiwe na kĩsasi mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya kavindanĩ kala manatwaĩĩsye maandamano nũtiiwe nĩ thayũ, ũndũ ũla meenda aki kwa mũmanyĩw'a ũsu ũla ũtiiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Watu wengi wanakufa sana hii shule. Mmoja ameuawa na polisi, mwingine ameuawa na wezi. Sasa polisi wenye wanafaa tusaidie ndio hao ndio wanatuua. This is not fair. Polisi ni wezi. Sasa tutakimbilia wapi? Now we want to retaliate. Yeah. Able to make the matter worse, kuna msee alidedi juzi. Tukademonstrate, ikakuwa peaceful. Sasa hii, kuna msee pia tukidemo, akakuja akashutiwa. Usikie msee amekufa leo asubuhi. Demonstration. Nobody's happy at all because we are not at, like, insecurity has covered the whole of this area. Huwezi toka shule saa 1 usiku, ukitoka unakuta huko unapigwa. Alafu leo issue ya leo ni one of us was killed just the other day. He was shot on Monday. Live bullet. Live bullet, hata si rubber bullet. Just imagine, we are students. Outside, we are mourning. And actually, we were just demonstrating peacefully. But what the cops are doing, they come throwing to us tear gas. Eh? They are the one who compelling us to be like this. Instead of protecting us, instead of providing security to us, they coming to fight us. We have been assassinated. We are lamenting. There are so many cases. We have been reported more than 25. But there is no action taken. I'm also appealing to this government. Actually, you have a reckless government. Ĩngĩ mayĩelesya kana maovisa ma volisi methĩĩtwe makomete wĩa woo na kũmalekeleelya mathĩnw'e nĩ mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe syĩmavithũkĩa na kũmavena malĩ yoo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kavindanĩ kala meĩtha maumĩte sukulunĩ ũũ na kũsyoka mĩsyĩnĩ. Wenye wamegenya, wenye wamekufa ni wawili, alafu wengine wako injured, unapata msee, wengine wameshikwa, wengine kuibiwa ndio mingi. Sasa, kuibiwa na kupigwa sasa sisi tunauliza, hadi saa 2. Tunauliza visi swali moja. Hii shule vile tulikuja bana, tumekuja kutolewa kafara na shule juu sisi shule haituangalii maslahi yetu. Juu sisi hapa tukisimama kidogo, tukitoa demo washakuja, na wakikuja ni vipigo tu. Sasa unaona, mwingine ashakufa, tear gas. Hadi sasa wanarusha tear gas ndani ya shule. Tumefanya nini? Tumefanya nini sasa yenye wanarusha tear gas kwa shule? Sasa mi nawaambia bwana, shule itutetei. Kĩthito kyoo kya kwenda kũlika mũsyĩnĩ ya Masakũ na kũtwaĩĩsya maandamano asu nginya mwakonĩ mũnene wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ kĩnesa ũsyaa matunda ĩtina wa maovisa kũlikĩla katĩ na kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi na kũnyaĩĩkya nguthu ila syĩsĩ neyũmba kũndũ kĩvathũkany'o kũkusya matialyo ma ngalĩ ngũũ na kũmaete lelũnĩ. Ũndũ wĩ o vo, kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkyavingwa vyũ, mawalany'o ma kĩsomo maũngama vyũ, na amanyĩw'a mauma sukulunĩ ũũ, vala namo maovisa ma volisi maendee na kwĩka ũkunĩkĩli na kũkũna patrol isionĩ sya Kathembonĩ, Katolonĩ, Isilii, Kyatia, katĩ wa ingĩ ila kwĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo. Kĩlingisinĩ kĩĩ, avisaa ũmwe wa volisi nĩwakimwa na ĩvia na atiwa na maũmĩsye mai, vala ũendee na ũng'ang'anĩa thayũ wake. e sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, nake mũndũ ũngĩ ũmwe aendee na ũng'ang'anĩo thayũ wake, ĩtina wake kwĩtha akimwa na mavia nĩ amanyĩw'a asu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Machakos University.